Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Бзэр псэщ, жиӏащ адыгэм. Бзэншэ лъэпкъыр псэншэщ. А псалъэ пэжхэр лъэпкъ нэхъыжь дыдэхэм ящыщ зым и гъащӏэ гъуэгуанэм кърикӏуахэмкӏэ игъэунэхуащ. Адыгэ лъэпкъым къыдэхъуауэ, хэт ищӏэрэ лъэпкъ дапщэ зэманым хилъэсэжами. Ахэр зэрыхэкӏуэдэжар я бзэр яӏэщӏэхуурэщ. Убых лъэпкъым я щхьэрэ я псэрэ щӏыгум щызекӏуэу къыщӏэкӏынущ, ауэ анэдэлъхубзэр зэраӏурымылъыжым къыхэкӏкӏэ ар бзэ лӏахэм хабжэ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, ди анэдэлъхубзэр иджыри нэсу гъащӏэм хэпща хъуакъым. Еджапӏэхэм ирикъуу щӏэныгъэр бгъэдалъхьэкъым, университетхэм адыгэбзэкӏэ ирагъэджэн ягъуэтыжкъым, къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм ар щызекӏуэкъым, щӏэныгъэрылажьэхэм я гум къагъэкӏыххэкъым езыхэр адыгэбзэм ирилажьэурэ цӏыху къызэрыкӏуэхэм щапхъэ яхуэхъуну, унагъуэхэми ар нэхъ мащӏэу щызэрахьэ хъуащ. Абы къыхэкӏкӏэ анэдэлъхубзэр ефӏэкӏуэн дэнэ къэна екӏакӏуэурэ ужьыхыпӏэм хуэкӏуэу жыпӏэми ущыуэнукъым. Ахэр псори лъэпкъым и тхьэмыщкӏагъэшхуэщ. Ар зигу къеуэр мащӏэкъым, ауэ абы къикӏкъым ӏуэхур егъэфӏэкӏуа хъуауэ. Гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр институтым и лэжьакӏуэ Хъуаж Фахъри Тыркум къызэрикӏыжрэ жыджэру пылъщ адыгэбзэр гъэлэжьэным. Дэ дызэбгъапщэ хъуну дунейм тетыр хэт пщӏэрэ иджы нэхъ дызэбгъапщэ хъуну жысӏуращ. Журтхэм тӏэкӏу дебгъапщэ хъунущ, ауэ абыи дебгъапщэ хъунукъым, абыи дэрэ шурэ лъэс ди зэхуакум дэлъщ. Армянхэм дебгъапщэ хъунущ, ауэ абыикӏ куэд дякум дэлъщ. Мес курдхэм тӏэкӏу нэхъ дебгъапщэ хъунущ. Курдхэри дэр хуэдэу ӏыхьиплӏу гуэшащи, къэралыгъуэ яӏэкъыми, дэ абыхэм тӏэкӏу нэхъ япэ дитынкӏэ хъунущ республикэ зэрыдиӏэхэм щхьэкӏэ. Ауэ нэхъ дызэбгъапщэ хъунур ахэращ. Ахэми я бзэр яфӏокӏуэд, я цӏыхущхьэ бжыгъэр мелуан тӏощӏым нэсу щыт пэтми, Я бзэхэр, я бзэр яфӏокӏуэдри, абы тошыныхьхэ, тогузэвыхьхэ, абы теухуауэ автономие гуэрэ диӏарэт, жари абыхэм щӏозэу. Сытми, ахэм псори я гугъу сщӏэсщӏынукъым иджыпсту, ауэ Тыркум щыӏэ адыгэхэм бзэр зэраӏэщӏэхуращ нэхъ дызыгъэгумэщӏу диӏэри, абы теухуауэ сэ ӏуэхугъуибл къэзгъэува. ӏуэхугъуибл. ӏуэхугъуиблым щыщу тхур занщӏэу Тыркум щыӏэхэм ятеухуа, тӏур хэкум теухуауэра. А тӏур зэпхащ. Тыркум теухуар кӏуэ Тыркум и закъуэу хуэбгъазэ хъунущ, ауэ хэкужьым теухуауэ жысӏа ӏуэхугъуитӏри абы пымыщӏауэ щыткъым. Дуней псом нобэ хэкужьым къина адыгэ тӏэкӏум, ар Урыс-Кавказ зауэр щиухым щыгъуэ къинар псори минщитӏу сощӏри, минщитӏу. Минщитӏ ирикъуркъым ар, абы нэхъкӏэ куэдкӏэ нэхъ мащӏэщ, ауэ минщитӏу сощӏри, минщитӏым хэхъуэм хэхъуэрэ нобэ минщийм нэсауэра. Хэкум, Тыркум щыӏэхэри апхуэдэу хэхъуауэ къэдыбжу щытмэ, псалъэм щхьэкӏэ, Тыркум ӏэпхъуар минитӏым, мелуанитӏым нэхъ мащӏэтэкъым. Мелуанитӏыр нобэм мелуаний хъун хуеяуэ щытаӏэ. А мелуанийм щыщу мелуаниплӏым щӏыгъур хэкӏуэдэжыпа, зэрыадыгэри ямыщӏэжу. Зэмызэ сахуозэ, а си адэшхуэм и адэшхуэр адыгэу жаӏэ, жаӏэу сызыхуэзэ цӏыхухэр щыӏэ мыгъуэщ. Мелуаниплӏым нэхъыбэр зэрыадыгэр ямыщӏэжу хэкӏуэдэжа, ар зы факт. Къэна мелуаниплӏым щыщу нобэ. Мелуанищым адыгэбзэ зы псалъэ къыбжаӏэжыфыну ящӏэкъым. Зэрыадыгэр ящӏэ щхьэкӏэ, я унэцӏэр ящӏэ щхьэкӏэ, зы къэбэрдейми абэзэхми жаӏэф щхьэкӏэ, адыгэбзэкӏэ псы къызэт жаӏэну ящӏэкъым. Мелуанищым. Дауэ къыфщыхъурэ? Иджы къэна мелуан закъуэращ нобэ зи гугъу тщӏыну щыӏэр. А мелуаным адыгэбзэкӏэ псэлъэфу щытхэщ ахэр. Зыгуэрхэр жаӏэф. Яхэтщ абы дэгъуэ дыдэу псэлъэфу. Махуэ псом нэгъуэщӏыбзэ къыхимыгъахуэу адыгэбзэ къабзэкӏэ псэлъэфыну куэд яхэтщ абы. Тӏэкӏу мэкъу-сыкъыу, нэщӏэ-фащӏэу жызыӏэни яхэтщи, ахэр мелуан мэхъу. Иджы нобэ. Проблемэу ди пащхьэм илъым я нэхъыщхьэр а мелуаным адыгэбзэкӏэ дауэрэ далъэӏэса хъуну пӏэрэ ярэби? А мелуаныр дауэрэ ассимиляцэм къедгъэла хъуну ярэби? Мис ара нобэ япэрей упщӏэу дгъэувын хуейр. Абыхэм мыбдеж щытебдзэ тхылъхэмкӏэ уалъэӏэсынкӏэ ӏэмал зимыӏэщ, къеджэфхэкъым, ящӏэкъыми. Ахэр еджапӏэм е хасэм къепшалӏэу тхэкӏэ-еджэкӏэ ебгъэщӏэну ӏэмал зимыӏэщ, къепшэлӏэфынукъыми. Къэрал унафэу щытамэ зыгуэрэт. Фыкъемыкӏуалӏэмэ, фызукӏынщ жыпӏэу щытмэ, псори къекӏуэлӏэнт, ауэ къепшэлӏэфынукъым, къепшэлӏэфкъым, тхэкӏэ-еджэкӏэ ебгъэщӏэфыну щыткъым. Тӏэ къэнар сыт? Абы уазэрылъэӏэсыфынур макъкӏэщ, макъкӏэ, псалъэкӏэ. Телевидение диӏауэ щытатэмэ, абыхэм ялъэӏэсу, мыбдей адыгэбзэкӏэ дыкъыщыпсэлъэнти, дыкъалъагъунти, дыкъызэхахынти, далъэӏэса хъунут адыгэбзэкӏэ. Е радио диӏауэ щытатэмэ, абыхэм ялъэӏэсыфу, макъкӏэ далъэӏэсыфынут. Е иджы ещанэу къэнар сыт? Флешкэ жыхуаӏэмкӏэ, мис а диск жыхуаӏэмкӏэ, абыхэм тешауэ. Адыгэбзэкӏэ къеджауэ тхылъ, усэ, ӏуэтэж, сэ сщӏэрэ, адыгэбзэкӏэ зыгуэрхэр макъкӏэ трегъэшауэ щыӏэу щыттэмэ, ар яӏэрыдгъэхьэмэ, абы щӏэдэӏуурэ адыгэ, адыгэр кӏуэдынутэкъым, хэмыкӏуэдэнкӏэ хъунут. Ауэ ари зэрыгугъур фощӏэ. Еплӏанэу иджыри зы гъуэгу щыӏэщ, сэ згъэунэхуауэ зы гъуэгу иджыри щыӏэщ. Сыт ар? Абыхэм ящӏэ латин алфавитымкӏэ тхауэ адыгэ текстхэр яӏэрыдгъэхьэфу щытмэ, къоджэфхэ тыншу. Интернетым иплъхьэми къоджэфхэ. Адыгэбзэкӏэ сыту дахэ ди адыгэ хэкур жыпӏэу щытмэ псалъэм щхьэкӏэ латинкӏэ тхауэ абы къоджэфхэ. Абы ирогуфӏэхэ, ирогушхуэхэ. Езыхэми зыгуэрхэр ятхыну яужь йохьэфхэ. Ари зы ӏэмалу щыӏэщ. Абы къикӏыркъым хэкум щызетхьэ алфавитхэр тхъуэжыну. Апхуэдэ зыгуэрэ щыӏэкъым, зыми жиӏэкъым апхуэдэ. Хьэуэ, хэкум щызетхьэ алфавитхэр кириллым тещӏыхьауэ щымытынкӏэ ӏэмал зимыӏэщ. Сыту жыпӏэмэ, мыдей Урысейм зэрихьа алфавитыр кириллу щыщыткӏэ, ди адыгэр адыгэбзэкӏэ еджэну дыхуейуэ щытмэ, ӏэмал имыӏэу а алфавитыр дэри къэдгъэсэбэпын хуей. Абы шэч хэлъкъым. Ауэ Тыркум щыӏэхэм уалъэӏэсын папщӏэ, нетӏэ жысӏа гъуэгуиплӏым ящыщ зыри езым ящӏэ алфавитымкӏэ хъуэжауэ, мыбдеж щатхахэр латин алфавитым игъэхьауэ, абыкӏэ ялъыбгъэӏэсмэ, ари уазэрылъэӏэсыну гъуэгухэм ящыщ зыщи, къэдывгъэсэбэп ӏэмал зэриӏэкӏэ жытӏуращ. Ар нобэ тыншу къэбгъэсэбэпыфынущ. Псалъэм щхьа, напэкӏуэцӏ щих хъууэ щыт тхылъыр компьютерым иболъхьэри, мыр латин къэщӏ жыбоӏэу унафэ хубощӏри, минутитӏкӏэ псори къещӏ. Аращи, яӏэрыхьэфынущ ар тыншу. Тебдзэфу щытмэ, тхылъу яӏэрыхьэфынущ, ар щхьэхуэщ. Иджы а мелуаным щыщу нобэ адыгэбзэкӏэ тхэфу къеджэфу минитӏ яхэтынкӏэ хъунущ. Минитӏ. Тырку псом. Адыгэибзэкӏи къэбэрдеибзэкӏи тхэф еджэфу яхэтыр минитӏ хъункӏэ хъунущ. Абы ахэр зэрытхэри здынэсри жыжьэ дыдэкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Хасэхэм хасэ щэщӏ хуэдизым нобэ адыгэбзэкӏэ тхэкӏэ еджэкӏэ щрагъащӏэу, зымыщӏэхэми щедгъэщӏэнщ жаӏэу курсхэр къыщызэӏуах. Сэ си щхьэкӏэ апхуэдэ курс щэщӏ хуэдизрэ къызэӏусха, щэщӏ хуэдизрэ. Езгъэджахэм я нэхъыбэм адыгэбзэ ящӏэт, псэлъэфу. Ахэм тхэкӏэ еджэкӏэ язгъэщӏауэ ара. Мазитӏ-щым къриубыдэу дахэкӏейуэ тхэкӏэ еджэкӏэ язогъащӏэ. Язогъащӏэри, гъэмахуэ гъэпсэхугъуэм дынос. Зэбгрокӏыжхэри, мазищ дэкӏа иужь къэкӏуэжмэ, зыри ящӏэжкъым. Ящыгъупщэжа. Дахэ дыдэу язгъэщӏауэ си гугъар ящыгъупщэжа мазищым. Иджы абы проблемэр сыт? Япэрауэ, а мелуаныр даурэ а хасэхэм къетшэлӏа хъуну ярэби? А мелуаным я щӏэблэ, я щӏалэ цӏыкӏухэр еджапӏэхэм щеджэну даурэ къетшэлӏа хъуну ярэби? Ар адыгэбзэкӏэ уалъымыӏэсауэ, адыгэбзэкӏэ зыгуэрхэр ежомыӏауэ, адыгэбзэр фӏыуэ йомыгъэлъэгъуауэ, адыгэбзэкӏэ упсэлъэным и дахагъыр, и фӏагъыр йомыгъэлъэгъуауэ пхузэфӏэкӏын ӏуэхукъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Абы щхьэкӏи уалъэӏэсын хуей, уалъэӏэсын папщӏикӏи е я тыркубзэмкӏэ уалъэӏэсынущ, е нетӏэ зэрыжысӏауэ адыгэбзэ макъхэмкӏэ, псалъэмкӏэ уалъэӏэсынуращ. Сытми, мис абыхэм далъэӏэсыфрэ, а мелуаным далъэӏэсыфрэ, ахэр ассимиляцэм тӏэкӏу къедгъэлыфу щытмэ, дяпэкӏэ адыгэм зыгуэр дызэрыхъужынумкӏэ гугъэ абы къуитыну къыщӏэкӏынущ. Амырамэ, Тыркум щыӏэ мелуаныр адрей мелуаниблым хуэдэу хэкӏуэдэжынкӏэ хьэкъщ, хэкӏуэдэжынущи, абы шэч хэлъкъым ди жагъуэ зэрыхъунщ. Си щхьэфэцыр мэтэдж мыхьэр щыжысӏэкӏэ, ауэ пэжыр ара зэрыщытыр. Иджы мыбыкӏэ зыкъызогъазэри, ахэр адыгэбзэм къебгъэгуфӏын щхьэкӏэ, адыгэбзэм тебгъэгушхуэн щхьэкӏэ, мыбдей адыгэбзэм и лъабжьэр быдэу щыщытын хуей. Хэкужьым адыгэбзэм и лъабжьэр быдэу щыщымытмэ, къэралыбзэу щыщымытмэ, гъащӏэм хэпщауэ щыщымытмэ, хэхэсым адыгэбзэр къыпхуегъэщтэнкӏэ ӏэмал зимыӏэщ. Аращи, къалэным и нэхъыщхьэ дыдэр къызытехуэр дэ хэкурысхэращ. Ди бзэр иджырей къэс зэрытхъумар хъарзынэщ, ар фӏыщ, ауэ абдей къыщыдгъанэ хъунукъым, зедгъэужьын хуей. Мыбдей къакӏуэр сыту дахащэу адыгэбзэ щызекӏуэрэ мыбдей, сыту дахэу адыгэбзэкӏэ дыщыпсэуфын мыбы дыкъэкӏуэжмэ жедгъэӏэн хуей. Ар жедмыгъэӏэфу щытмэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, псы ипкӏэурэ щхьэл пхуэгъэхьэжыркъым. Псы къыщӏэж щыӏэн хуей, псынэщӏэж щыӏэн хуей, апхуэдэу щымыӏэу щытмэ, пэгункӏэ псы ипкӏэурэ щхьэл пхуэгъэхьэжынукъым. Аращи, мыбдей псори зэпхащ. Иджы адыгэбзэкӏэ езгъэджа жыхуэсӏэхэм щӏащыгъупщэжар, мис а гъэмахуэ мазищым къриубыдэу зы мазэ махуэ пщыкӏутхукӏэ мыбы къэтшэфауэ щытатэмэ, псалъэм щхьэкӏэ, мыбы зы адыгэ къуажэжь гуэрым дэдгъэтӏысхьарэ махуэ пщыкӏутхукӏэ мазэкӏэ дэдгъэсыфауэ щытатэмэ, ящыгъупщэжыхэнутэкъым, нэхъыфӏыжу зэрагъэщӏэнут. Ари зы ӏэмалу щыӏэщи, ар къызэрыдгъэсэбэпын къыдэвгъэгупсыс. Ди бизнесмен, бизнес, бизнесменхэр зэхрыхьи, телевидение абы лъэӏэсу дауэрэ дгъэпсыну пӏэрэ, ярэби, жари ирегупсыс, е радио дауэрэ абы нэдгъэӏусыну пӏэрэ, жари ирегупсыс. Ар абы я къалэнщ. Дэри, хасэхэри, къэралри, республикэри псорикӏ дауэрэ мыбы къатшэу тӏэкӏу щыдгъэӏэу, адыгэбзэ зэхедгъэхыу, адыгэбзэ нэхъыфӏу ящӏэу дауэрэ дгъэкӏуэжа хъуну пӏэрэ, жыдывгъэӏи девгъэгупсыс. А псом я нэхъыщхьэжыр иджы сыт дымыщӏами, а мы жысӏахэр псори дгъэзэщӏауэ сощӏри, иджыри адыгэбзэр Тыркум хэхэсым щыпхуэгъэпсэунукъым, псори мыбы къетшэлӏэжын хуейуэ ара зэрыщытыр. Хэхэс адыгэр сыадыгэщ жызыӏэфу щыӏэр псори е и нэхъыбапӏэр мыбы къедмышэлӏэжыфу щытмэ, абы адыгэр щыкӏуэдыпэнущ зы. Куэд яужь къимынэу мыбы адыгэбзэм и къэкӏуэнур, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэнур ди жагъуэ зэрыхъунщи, гугъэ къозыт ӏуэхугъуэу щыткъым. Аращи, Хэкужьым къызэретшэлӏэжын ӏэмал девгъэгупсыс, къэдывгъэгъуэт. Сэ псалъэм щхьэ къыхызолъхьэ мыпхуэдэу. Дэтхэнэ зы унагъуэм, Черкес дэсым, Къэбэрдейм дэсым, Адыгейм дэсым, дэтхэнэ зы унагъуэм езым и зы унэкъуэщ кърегъуэти кърешэж. Кърегъэдаӏуэ, гъуазэ хурехъу, трегъэгушхуэ, сыт ищӏэми, сэ си къалэнщ кхъуэжьхьэ щыщу зы унагъуэ къэсшэжыну жысӏэу зытеслъхьэу щытмэ, гъуэгу гуэр, хэкӏыпӏэ гуэр къыхуэзгъуэтынурэ зы унагъуэ къэсшэжынущ мыбы. Дэтхэнэ зы унагъуэм апхуэдэ зы унагъуэ къишэжыну кампание зэӏудывгъэх. Маржэ! Сылъэпкъ, сыунагъуэщ, сылӏакъуэщ жызыӏэ дэтхэнэ зым, фыунагъуэу, фылӏу, лӏыгъэ фхэлъу щытмэ, фи унэкъуэщ унагъуэ хэхэс адыгэм щыщу къэвгъуэти, къэфшэжи, вгъэтӏысыж мыбдей. Мис абы щыгъуэ лъэпкъым хуэфщӏэнум тӏэкӏу щыщ, щыщ тӏэкӏу вгъэзэщӏауэ дыбжынущ. Жыдывгъэӏэ, мыхуэдэ кампание зэӏудывгъэх. Ахуэдэ къабзэу Тыркумкӏэ зызогъазэри, Тыркум а сэ сыадыгэщ жызыӏэфу адыгэбзэ тӏэкӏу зыщӏэу щыӏэ мелуаным зыхузогъазэри, Абыи кампание къызэӏудывгъэх мыхуэдэу. Дэ дыадыгэу щытмэ, дылӏакъуэу, дылӏакъуэу, дылъэпкъыу дыщытмэ, дэ ди лъэпкъым щыщ зы унагъуэ хэкум дгъэкӏуэжын хуейщ, жреӏи абыи, адрейхэр къанэми ящыщ зы къагъэкӏуэжыну кампание къызэӏудывгъэх. Абы щыщ зы къагъэкӏуэжыну, дэри абы щыщ зы къэтшэжыну зытедывгъэлъхьэжи, мис апхуэдэурэ дызэхывгъэхьэж. Абы нэхъыфӏыжыр сощӏэ, къэрал ӏуэху щӏынуращ, пэжым ухуеймэ. Ди республикэхэр, ди республикэхэр хуейуэ щытмэ, ар нэхъыфӏу зэфӏагъэкӏыфынущ. Бзэм, щӏэнхабзэм, лъэпкъ ӏуэхухэм ехьэлӏа зэхуэсхэм екӏуалӏэ дэтхэнэми ящӏэ Хъуажь Фэхъри пӏейтейуэ зэрыщытыр. Апхуэдэ цӏыхухэр диӏэху, гугъапӏэ диӏэщ ипэкӏэ дызыгъэкӏуэтэн зэрыщыӏэр. Уэ лӏыгъэ уи куэдами. Бийм и шабзэшэр къогъэпсэт, нэмыси хабзи пфӏэкӏуэдауи. Хэкужь убгынэ уемысэт. Уей, адыгэ лъэпкъыу гум и щӏасэ, уи адэжь хэкум уэ уокӏыж, уэ хамэ щӏыпӏэм хэхэсу уашэ, укъагъэфауэ урашыж. Адыгэ лъэпкъыу гум и щӏасэ, уи адэжь хэкум уэ уокӏыж, уэ хамэ щӏыпӏэм хэхэсу уашэ, укъагъэпцӏауэ урашыж. Уэ зы шу закъуэу щӏыгу уитами, биищэм пыӏэр хуэбгъэтӏылъ, адыгэлӏ куэдым псэр пщӏатами. Къикӏуэт умыщӏэ узауэлӏ. Уей, адыгэ лъэпкъыу гум и щӏасэ, уи адэжь хэкум уэ уокӏыж, уэ хамэ щӏыпӏэм хэхэсу уашэ, укъагъэпцӏауэ урашыж. Адыгэ лъэпкъыу гум и щӏасэ, уи адэжь хэкум уэ уокӏыж, Уэ хамэ щӏыпӏэм хэхэсу уашэ, укъагъэпцӏауэ урашыж. Бийуэ пхуэхъуахэм я пцӏы псалъэм уэ хамэ щӏыпӏэ упхидзащ, пхуэмыфэщэххэу удын хьэлъэр. Зэманыжь бзаджэм уэ къуидзащ. Уей, адыгэ лъэпкъыу гум и щӏасэ, уи адэжь хэкум уэ уокӏыж, уэ хамэ щӏыпӏэм хэхэсу уашэ, укъагъэпцӏауэ урашыж. Адыгэ лъэпкъыу гум и щӏасэ, уи адэжь хэкум уэ уокӏыж, Уэ хамэ щӏыпӏэм хэхэсу уашэ, укъагъэпцӏауэ урашыж. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Адыгэ хэкум къуэ къихъуам, кхъуей плъыжь кӏэрыщӏэм щызэхуос. Нарт лъанэр къащтэрэ хъуэхъуам, гуфӏэгъуэ махуэр дэни нос. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Пщащэр дэнэпсым къыщӏэплъам, дыгъэщ и нэгур уимыплъэф, и дыщэ пыӏэр къыхуахьам, адыгэ пшынэр зэролъэлъ. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Дадэр гуфӏэжу къытехьам, хуейщ къигъэфэни нанэр деж. Нысащӏэр я гум ирихьам, щауэм къыхедзэ уэрэдеш. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ ӏэнжэрым ар мэшэс. Лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс.